Kodwa nje Taga 1 uthi nje asesifundzisane namuhla silibandla laZombodze ukuthi kuyini yena lo Taga 1 ukhuluma ngani? Khuluma ngekwenta lokufute kwentiwe ngumuntu lophilako. Singathi nje ngoba namhla lilanga labomake kufute kwente bomake. Wonke lokhonta uNkulunkulu. Bhala Solomoni la, bhalela thine. Namhla ubhalela libandla laZombodze. Amen. Haleluya. Wofundzisa thine namuhla taga kuthini? Uthini ngemlokhonta uNkulunkulu? Ufute lo muntu afundzeni, enteni lokutawusita yena endleleni yeNkhosi. Siyabonga bangcwele. Letaga-ke bantu babakethu leti titshela umuntfu Kuthi kuzakwati kuhlakanipha ufute enteni. Njengoba nje ngishito nje lapha ukuthi liyala wonke umuntu alikhethi. Longalaleli lithi lalelisisa uvisise wente. Lokumqoka kwethu lokufuneka ukuthi sente bazalwane ukuthi ifundisa kuhlakanipha ukuze ukwati nje kuhlakanipha. Ungahlakanipheli tintfo tangephandle. Asesihlakaniphele letintfo taNkulunkulu. Gama ke lenkosi alibonga. Utitshele nje nawe ukuthi uyati baye bakhulume nje bathi esontweni asuwente nje nawe irole yakho. Lesitawukwati ngako nje ukuthi hawu ufike lo gogo lobekasihlabelisa. Amen. Ufunze ukuthi yathi nami ngiyafisa angisendi-ke lokuhlabela kodwa nje ngalenye langa ngifuna nami bangibone ukuthi kwake kwaba namake bani noma kwake kwaba nasisi bani maye bekade ikhandla lo mfana. Naba nje bagcwele ngephandle naba bethu labantwana la. Letaga kufuna tifundise bona ukuthi nasekuthiwa sikhathi selivi lenkosi. Sikhathi selivi lenkosi. Wonke umntwana afuna ahlale phasi alalele livi lenkosi. Gama lenkosi alibonge. Utitshela wena ngoba ulalele lemiyalo yetaga ukuthi umfana ufuna alalelisise, wonke umuntu ufuna alalelisise. Ngiye ngithande ukuthi teacher wa-Sunday school ngathi nje kwaba liso kakhulu abuke ukuthi lesiphithiphithi lokuthiwa nje sesiyochama siyochama kuchanywa mbamba yini labantwana kuze bati ukuthi nase kungesikhathi lesi ngizithile ngilalele ngite kutowentani esontweni haleluya bangcwele fundisa ukuthi ukwati kuhlakanipha Wekhuteke. Wekhuta basikhuta nje bazalwane. Kutakwethu lana abandleni imihla nemalanga bazalwane. Sitocondziswa. Sekhuteke akusho ukuthi ukukhuta umfana kuphela. Nalo mdzala uyakhutwa. Thina nje sikhule bobabe size satala abantwana bababo ku-three solo uyakhutwa ukuthi yeyi wena utawutala la khaya kuze kube nini. Siyakhuteka funa sikulalele kwekhuteka. Umlaleli umuntu omdala nakathi hamba uyowenta ukuthi lokhu akwentiwa. Utaba nemibuto kumfana athi akwentiwa kunani? Lokhu nje akwentiwa. Sesicedzile. Ungayifuni question ukuthi leni kungendiwa. Haleluya bangcwele. Fundzani nje taga kusukela ke ku-1 yogcina ku-5. Kunengi nataga 2 ukhuluma ngako lokuyalisiseka silalele sifunde kuphila ngebuqotho. Phila nje ngebuqotho ungabi lidlambe edla inkomo tenkosi. Uye usuyasondzela kulo munye umuntu uthi uthi ukhulukhuluma naye hawu nkosi yami suka nje umuntu vabe kude bucotho haleluya asomthobele nje umlalele ukuthi namhla utokukhuluma ngani lolomela uvisise ukuthi uyati ukhulume kahle ngemvili fanele kuhluleka mina nje ukuthi angisekho ebuqothweni bekuphila ukuthi hhayi Tekhute. Haleluya bazalwane. Siyatekhuta singabi nelulaka, singabi nelulaka bobabe nabomake emakhaya. Ngicela kuniteka inganekwane lebuhlungu akusinganekwane. Lolokwenteka kuletinsuku bazalwane kude sekude uNkulunkulu sekulokungalaleli kungakhuteki kuyabulawana suka nje inhlitiyo yami ushise ishise ngithi ufuna kubulala umuntu namuhla kusakhuteki sekude tindlebe tamoya tokulalela ukuthi loku akukafanele nikwente singathini sihlale emthandazweni imihla nemalanga ukuthi Nkosi ngiside mane ungiphe letindlebe takamoya ngekhuteke Bema imihla nemalanga la bema laba bashumayela. Indlela yokusekhuta bangcwele, yindlela yokusifundisa ukuthi asambe ngakuphi kuphila sisephila ngephansi kwemfundo elanga. Hhayi lilanga linye. Nalisi livi lenkosi thembekile simakadze emalanga onke. Hhayi lilanga linye ukuthi namhlanje ndaba muhle ngoba ngilasontweni. Sengiyaphuma kusasa sengehlukile. Waze wakhuluma lo mphane bani wakhuluma nangekugcoka kuthi sesigcoka njani kulamalanga sophumile nje umfati ekhaya umfake tijafati aphuma edrobheni vap vap semabhuluku asisalalela kusasiko okukhuteka Haleluya bazalwane. Wathi lo mfana angisho ukuthi libi but nje tiweye nawe utikale ukuthi lingifanele ngithi ngaligcoka. Ngoba sengikhutekile ngifundisekile. Lingifanele ukuthi ngiligcoke. Gama lenkosi alibongwe. Siyapenda nyalo bomake siyapenda tingalo siyafaka tingalo. Tingifanele yini njengemuntu osindisiwe? Ngoba phela sithi sisindisiwe. Sikhuluma ngataga phela namhla abazalwane siyayalana. Angathi lo mnye wo ngoba yena usongugile akakwendi. Angizange nje sengithande tingalo nje ebusheni bami. Fakati ngangakuboni ukuthi kusitaphi. Ngangitibuta nje ukuthi kwani, angisho ukuthi kunjani but siyayalana. Kungifanele yini kukwenda? Haleluya. Gcokani bantu abami ngoba ninetizathu. Yentani bantu abami ngoba ninetizathu. Kodwa ungathi sowucimetile ukuthi uhayeni tingalo. Sitakuyekela nje uhambe netingalo takho. Angithi utihlobisile wahlonipha uyawuhlobisa nasembili kuSimakadze. Sikuyekele nje singakuqhaqhi nemchino wakho utihambele na ngoba uhlobisile. Haleluya. Abuye ke sithi-ke letaga tenta umuntu ukuthi alunge angakhethi. Ulunge nje kwatiwa ukuthi maye lo sisi walapha ebandleni, maye inkosi yami lapha epostoli lentombazane yakhona iliphethe kahle. Lakafika nale dela yeyi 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 Sokuhlukile. Akusasiko leli esikubona sikwati ungiko thina ngala. Sokubaleka sesifane umake longendiwa. Nami ngake ngakhula bazalwane. Mina-ke ngangendiwa mbamba. Ngangisho nje ukuthi uyabona ngeke ungene lokhu mina. Wafika uNkulunkulu ngekwekhuteka bantu abakethu. Waqonze elayinini. Mina ngangishayana. Nemfana nje ngangingenandzaba naye ngangiphumela la ngephandle emsebenzini nashaya fayifi ngiyawujamela lo mfana legedini kodwa ngimbona ukuthi angishaya lo mfana kodwa ngifuna kutehlulekela ungeyile phela kodwa nje uNkulunkulu lolamulelanako bazalwane sikhonta uNkulunkulu lositanako Wayilamulela nami impilo yami ngijamelana hhayi kancane wafika nje simakadze wajuba konke konke angisakwati yabo sengiphene kukhala nje umphangeli haleluya bazalwane uyatijuba kuletinye tintfo ukuthi yabona ngaba silima ngente lokhu Akusakhombi ukukholwa kwami. Sekukhomba nje sengehlukile sengibuyele evini. Gama lenkosi alibonge. Lithi-ke bazalwane-ke lo sengakaboni liyasisita lisikhanyisele endleleni. Lenta nje livi laNkulunkulu ukuthi na usengakayati kahle indlela ugcina nawe ukhanyiselekile. Sita kuthandaza, sita kubo bonke bangcwele. Nasihlete emthandazweni yonxusa imihla nemalanga uthi Nkosi ngisite, Nkosi ngiyacela ngihawukele. Phume kule layini ngene ngale kucondzile. Uyasitana uNkulunkulu bantu bami. Uyasitana uNkulunkulu bangcwele ungumlamuleli. Wenta tintfo letinhle lesingakatibheki kutsi tingenteka kitsi, kodvwa nje ngekusitwa nguye Simakadze utinika sineke akubeketelele mihla nemalanga nje nakathi vule tandla takhe lofuna nje kungena kuye athi khaxa ungena kuSimakadze kwasakudlala ungene mbamba akubambisise nawe uthi nje angifuni angifuni kuyekelwa usho njalo Jakob athi ungakangibusisi inkosi ucela nje mane nje inkosi ungibusise ngeke ngikuyekele Wema naye, wema naye, wambamba wamkokosha wathi uze nenkosi ubusise. Thandazela kubusiswa bazalwane. Uthi nje Nkosi mane ngingakhweshi kuwe kuthi ekugcineni nami kube khona lengikuzuzayo inkosi yenu sayisibusisa. Uthi nje letaga tifundisana nekuzitha. Kazitha umuntu nje uzithe Ngiyacela ngishito ngathi ungabi ngesilwane udleke. Lo munye wasitshela ngesihlahla nje ngathi yiba sihlahla lesidlekako. Ungabi lilamula etukwe-orange. Orange li-orange, lilamula lilamula nalo dlala iphathi yalo nalo ebusika nje sidla lona lilamula siyafutha siyanatha. Lentakwani Zitha etintfweni tonkhe. Nangabe nje baba uyakhuluma abantu babambecela ukuthi nongentela ukuthi ah yena akayi ngani yena akenti ngani. Mina-ke ngiyamthanda umuntu lothi umfana, ye mfana asumane ucenthe libala. bobabe nje nemajaha ethu kodwa babe yena uyathumela uhleli phansi nje vithi awuyocenza akakwadi yena kucenza cenzisa lo mfana onke la malanga dradi asugubhe lesigodi uthi kuya mfana wami gubha sigodi sifika la nabe sifika edvolweni masifika kuphi soyasifaka sigodo sakho ngci uyasingcinca uyasingcinca sitowuqina uzithela kwenda uncincela kwendani kutowuqina Ungalayiteli phela mali wonke lamalanga phekani phekani ebantwana. Into elangasengiphekele manje. Aphakele la bantwana sengiphekile kuyalodla. Kumnandzi nje. Akuthi siyayalana siyafundisana. Konke malanga ngilethele letiya. Ye bantwana litiya aseliphekwe nguwe namuhla. Haleluya. Angathi make hayi ngalipheka kuba kuweni kakhulu sekupheka nini. Nabo njalo sebadlela okumnanzi kwamake namuhla. Hhayi kubomikisele ekamerweni uyapheka ushiya la phakelani siphekile. Ngamphakela umntwana no Abuye atophakela uphekile. Haleluya bangcwele. Sifundzisana kwenta timiso taNkulunkulu. Nkosi sisite. Nkosi sisite ngalelinye lilanga sente intsandvo yakho. Fundzani letaga tikhuluma ngemuntu omusha kakhulu kanti kude busha phambi kwaNkulunkulu. Sonke sibasha ngoba sifuna kwati timiso taNkulunkulu ukuthi funa sihambe njani endleleni yenkosi. Gama lenkosi alibonge. Namuhla nje ngiloko bangcwele lengathi uNkulunkulu nami ungiphathise kona lovile lonendlebe uvile longakeva njalo soyawuva ngalinye ilanga kodwa ngeke siyekele ukuthi lokhu akusiko lokhu ngiko yemfana lo yemfana lokhu haleluya yegogo nami ngiyigogo nje ngiyatshelwa tindzaba tami nasihleti sile yena talukati Haleluya bazalwane. Siphumeni eveni sente tintfo taNkulunkulu. Gama lenkosi alibonge. Lo mlayeto ulethelwe yi-Apostolic Faith Church Zombodze Media.